Mailasin tayo kadi dagiti anak iti Dios, kan dagiti anak iti Diablo. I mean, the spiritual nga relasyon na iti Diablo. Hanmat nga literal nga ama iti may nga tao nga may nga tao iti Diablo nam iti sunak at iti spiritual nga estado na kat ada isuna iti pamilya iti Diablo. Iti dahil nga series tayo. Tungtungan tayo man no sino dagiti bagi iti Diablo. Amo ka na ganun dagiti mensahe nga nangagyo may panggap dagiti panagbalin nga anak ti Diyos. Sino dagiti anak ti Diyos? Anya iti marka, iti maysa nga anak ti Diyos. I-reverse tayo mat. Sino dagiti anak iti Diablo? May lasin tayo kadisyo na. Iti rin nga Rabi, kahit kung ay dandanon iti pukaw, ti kablaw kada kayo. Kadagiti kakapsat iti Aurora, kakapsat iti Apayaw, kakapsat iti Tabuk, kastamot iti Sambales, iti Tarlac, iti Turkey, kastamot iti Canada, iti Hong Kong, iti Macau, iti Korea, ken Luzon, Visayas, Mindanao, ken iti Kapadagan, iti Lucandia, ken iti Banbantay, iti Montañosa. Amin kada kayo kakailan nga manandano na iti dating nga programa. Idandanon ko iti kablaw kada kayo, itinagan iti Apo tayo nga ni Jesucristo, nga nang may maysa kada tayo. Kablaw kada tayo. I-reverse tayo iti topic tayo tatangarapi, tapno balansi iti panakamu tayo. Kanuan nga mensahe nga mangmang tayo kat anya ti markati anak ti Diyos. Kasat no ang baling anak ti Diyos. Kahit kuman nga alaan mo't i-reverse na, sino nga'y dagiti anak mo't iti Diablo, mailasin tayo kadisuda. Kahit kiba kada kayo kakalian, uwan, mailasin tayo suda. Ada ka di ti Biblia nga, ada ka di ti batayan iti Biblia nga mangisuro kada tayo. No sino dagiti anak iti Diablo? Wan, kakalian, ada, wala it. Iti libro ti John chapter 8, verse 42, dito iti pangkitaan tayo, iti na nasakit, na panangsipat, nga sa una, Apo Isus, karagiti maestro, kung nagiti religyoso, kung nagiti high caliber scholars, iti religious teaching, kan pamati di panuan na. Nga after iti panakamu ti tao, nga isuda ti high caliber iti pamati, nabir nga sandalaan kini Jesucristo nga anak iti Diablo. Nadagsan di jay, hanga basta-basta di jay. So nga nagwala da, kan kayat nagiti tatao nagiti nga patayon na ni Apo Isus. Gapusta, si kamang nagpaisudya di panahon, kinarirelius, si ka iti kastriktuan nga tao di panahon, si ka iti matangtangad ti tao nga ti panangkita ti tao kat isuda, da kayo, dagito nga klase ti tao, isuda ti mapanjalangit, din bigla nga kunay ti Diyos, anak ti Diablo na gito nasakit niya Iti 43 ko na jay, why do you not understand my speech? Even because you cannot hear my word. You are of your father the devil, and the lust of your father you will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Why do you not understand my speech? Sino dagiti anak iti Diablo? Mailasin mo kadiso da? Dahito iti first nga katkulan, nga katkung adalan tayo iti dating Rabi. Dagiti anak iti Diablo, kat na markana iti kastoy. They do not have a spiritual understanding. Amin nga anak iti Diablo, mabalin ako ng mga amuda iti bersikulo. Memorize dati bersikulo, ngamhanda nga mo iti kahit mga sawan. Dagiti anak iti Diablo, mabaling nga amuda tayo ng bersikulo, kanayon na nga religyoso, but they do not understand what they are having can i-memorize. Panati sa ti Diyos, why do not understand my speech? Apay nga awan iti panakaawat. Gapusta iti maysa nga anak iti Diablo, awan iti nasantuan nga espiritu kanya na nga mangitid ti panakaawat. Di pa nagpasakop, iti kinapaiso ti Diyos. Ari ba ka na kayo? Dahil iti trabaho ti Santo Espiritu, iti may isang biyag ti tao. Hanan lang ay suro di bersikulo, ipakaawat na da ito Nga ingana iti bagina, di tao nga di kat,
Nakasaga ng agpaituray ka nagpasakop iti sa ti Diyos. Iti may isa nga tao nga han nga anak ti Diyos, nga awan ti Santo Espiritu. Nga isuna kat anak iti Diablo, una na dito he doesn't have understanding, spiritual understanding concerning the things iti Diyos. Nadagsan na tayo. Posible ka di? Nga memorize mo ti John 3:16 na makakanay sa lakan? Yes. E ti Diablo memorize na ti John 3:16. Malagip mo ka di chimpo sinulisog na ni Satan ni Adan kini Eva. Malagip mo kini Eva. Memorize na amo na tinagtungtungan da kini Eva. Malagip mo di sinulisog ni Satanas ni Jesucristo. Amo na tinagtungtungan da. No kitantay amo ti Diablo. Ti sao ti Dios nga kahit na nga sulisugan kanin subli na kini Jesucristo nga inusan na rin out of context. Mabaling nga ti tao kat ano tayo muna ti versikulo. But there's no understanding kanya na. Gapustawan iti Santo Espiritu nga mangipakaawat kanya na. Dahil iti diferensya iti may nga tao nga naisalakan kanahan. Iti tao nga naisalakan at iti Santo Espiritu kanya na. Iso nga mabalan na nga maawatan, mabalan na nga akseptaran, mabalan na nga tilmunan, kan mabalan na nagpasakop iti Ebanghelyo ni Kristo. Iti nga naisalakan, haan na nga mabalan dihay. Haan nga na nga makaya dihay. Apay, tawan ti Santo Espiritu kanya na. And that is a mark nga isudakat anak iti Diablo. Usigam ti pamatim tatang rabi. Ada kadi, makitam kadi nga naawatam ti Ebanghelyo. Nakitam kadi ti bagim ti sangwanan ni ti Diyos. Nga sikakat managbaso nga awan sa bahamo kaya nga isalakan ti bagim. Nakitam kadi nga ni Jesucristo kat isulang ti mangisalakan. Kat nagpasakop ka iti naramin na di krus ti Kalbaryo. Ti panakatay, panakikalikan, panagungar na nga isulaang ti umanay, perpekto kan manakabalin. Nga daton nga makaisalakan ka na tayo. Inaramin mo kanini. Nuhan mo nga inaramin ti ay. Bagsak ka. Dito ko na tayo. Bagsak ka iti may isang quality, ti may isang nisalakan. Ngampin masaka. Nga si kakat anak iti Diablo, kapustawan, tina espiritualan, nga panakawak kanya. Agpanunod ka kadwa, iksaminam ti pamatim, kat numakitam ti stadom di sangwanan ti Diyos, sapay kuma, taawatam ni Jesucristo, nga nagtawid iti pusom, nga manubot kan mangisalakan mo, tapno agbaling ka, nga anak na, may isang anak na. Makita mga pudpuno nga ka, anak na ka ti Diyos, iti na espiritualan nga panakawat. Ngayon na kanya. So God bless kapsat, dati first. Sagsagay sa ampel ito eh. Kasat no, adapay ka di paso, adapay ka di preacher, adapay. Namdati lang ni first, nga kat kung adalang tatatang rabi. Naimbang rabi, yan sapay ko makatulong na ito na kayo. God bless.